Mam na imię Kajetan. Chodzę do klasy 5, a w szkole podstawowej nr 6 w Kwidzynie. Urodziłem się w 2013 roku w Kwidzynie. Zgłosiłem chęć udziału w konkursie genealogicznym, ponieważ uznałem, że spróbuję dowiedzieć się coś więcej o moich przodkach. Początek wydawał się prosty. Przeprowadzałem wywiad z moimi rodzicami, od których sporo dowiedziałem się o nich oraz ich rodzicach i dziadkach, czyli o moich dziadkach i pradziadkach. Dowiedziałem się też, że od strony mojego taty żyje tylko ciocia, a reszta członków rodziny poumierała. Na szczęście tata ma sporą wiedzę o naszych przodkach i to pomogło mi rozpocząć poszukiwania. Byłem przekonany, że szybko poradzą sobie z tymi poszukiwaniami i w kilka dni zakończą wszystko. Okazało się jednak, że jest inaczej i poszukiwania wciąż trwają i trwają.